Kia Ndizi TV. Agwe chanda nonya. Eki hagera. Omurubiri Ekembugambugu Kiabateri. Nigo chire. Ase TV yao ya Ndizi TV. Iliyo kolera ngo yao. Okorundirie bireja unega nyengotu. Okorundirie bireja unegurubaro. Omongino yomo kamochera. Baba, nae gwachira. Bana. Anomenye. Tomo cha kuligeria mangane kamnaya. Tomo cha konyoro kubo Kristo bwao. Oiso komocha igora eterwa mange. Litalia ne kuruko shempapa. Tigarabuya, ona tigarabuya tororane ali iguru. Omurubiri kubwatia nigo kuligererwa nebigori byonsi. Wanonere we mentire Ongai ni wabo joy Nigata geta tanganere omone no mutongete Ekoriro mongai ni wano uyo mwanya banta Wamito bane osirire Nasaye kiba osaba Abanga buna baiga bagosa Sima matukune ne barege soba Bagoso akenya nyuma Nanyane bukumbali gosoma Nasaye wekene Nomoga no batatageti Nasaye wekene Nomoga no batatageti Mwanya batoni gatongetwa Kakorwe ngitiengai Elinda bengitiengai Telenere chama Wabono wakoriro mungaini Ongaini webochoy Nigata gitabwekane Yasao mutongete Obe mwanya banto sirire Obe mwanya banto sirire Babito banenko batebyo Nasaye kiba osaba Abanga buna baiga bagosa Sima matukune ne barege soba Bagoso akenya nyuma Nanyane bukumbali gosoma Nasaye wekene Nomoga no batatageti Nasaye wekene Nomoga no batatageti Omorogi bogo kumere botuko tarikorara Nebisona gotara nigango tome bisere Tomane chitirisa aye nyumba gokirete Kwewe dansere siko nigango tengano morango Otengane tirisa Amaene osirire Nasaye kiba osaba Abanga buna baiga bagosa Sima matukune ne barege soba Bagoso akenya nyuma Nanyane bukumbali gosoma Nasaye wekene Nomoga no batatageti Nasaye wekene Nomoga no batatageti Mwanya banto sirire Ekoriro morogi botuko tarikorara Nebisona gotara nigango toma chitiriso Tomane meran aye nyumba gokirete Kwewe dansere siko nigango
wechesane tirisa kakiyere bono manya bantasirire Saidi bagosaba abangabu n'abayiga bagosasi babatukona nde baregesoba bagosa Kenya nyuma nagane bukumbali gosoma nasaye bekene n'umugano batatageti nasaye bekene n'umugano batatageti Devo was papacomonia abamabo banyora chibesa bono babira batene agorire chipacheru bagachire chigoro botuko barararoch agambana machi agamane vikon bagwana ne chisauto bagwana no baro obama enero sirire obama sirire manya banta sirire Saidi bagosaba abangabu n'abayiga bagosasi babatukona nde baregesoba bagosa Kenya nyuma nagane bukumbali gosoma nasaye bekene n'umugano batatageti nasaye bekene n'umugano batatageti paretirene chidini chatemo wasipa bakoni abamabo babarwane bingwanso batwarirene chinibo bagachire chigoro bagorirene chigali chipache wotuko barararo bagambane chisokoro bakwana na machini bagambane bikondo obimwanya bantu sirire obimwanya bantu sirire abamito banenko batebya Saidi bagosaba abangabu n'abayiga bagosasi babatukona nde baregesoba bagosa Kenya nyuma nagane bukumbali gosoma nasaye bekene n'umugano batatageti nasaye bekene n'umugano batatageti Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwanchwa umulikiriri naende nenga kingia nyasa twanchire twabere tugwikaga igase TV ito ya Ndizi asoko koretera umurubiri uyu twabere tokoreta umuya gw'Ekembugambugu Kiabateri umurubiri gw'Ekembugambugu Kiabateri no umurubiri inu bene marieta nenkuru kwa shempapa ngo baretere ya mase ya mukuru ase egeteseni kya Ndizi chinga kibuna bono kira litu kubuna rero ko chakira chinsa isano isato paka chinsa 11 nima etena bono mwaruri kanisa na omureka mutuligireti ngo banda mangana maya aiga ninde no mogeni musike Ronaldi Nyaramba kuru Ragogo oino moterio mokong na bateti ikirina ngo muretande oteta materara maya tigatogenda sama sabo kwanza atarakwa nilidalia elinde tumana kwanza tigatonyora masakura se yo mitronati okay mbia munasiri baga tusabe tatanya somo cyenu tuagira sura sikinga kieki go muturu bimeganda tuakira sobo siobwe TV yaba mintaba usiba kuligeryo monene tuakira ko baretera matera na marandi go itera sa matera nyasai tugoye go bonene kiara watoiriri tukeri mbia munasenga nkiye TV ekorukundisi nyasai yegane TV umugusi era orokereria bagusi kuetera se mirobelinde yonse nyasai irinde nyasai banyara ko tuaro bomanyi na ukumanya nyasai bia mona sengi nchoeri tukeri watoire
tata guchaka na inde tokogendera nyasaye ayebika naye twatang'anire omotori bw'emeganda ekegera naye obwete ore omonyakerugo bene kabea mono into nyasaye sesenia bonse baguchi gokora emiremo eye barase chimashini abari togochikoiraneria amaswali na matera nyasaye obea mono into ikomoerio rinde erio no egwa bonene gwetera samabere Yesu Kristo omotori ito. Amen. Omwancho murigererio yo rekaria rero nigo mbwate moteri mokong'uri otereta matera makong'u akoro kuna Ronald Nyaramba lakini rieta ndira akoro kuria imengo ntebiare eriankaria bantu bari kigogiaria abara na Ragogo bara moigwe ntebiango Ronald nchengo kwa shempapa koigungo tebiria taliane ntebiange rieta liao ngakiukorokwa na ende nkaikorkorwa motegereri ori iskari oturigereti aba TV abantu bakurigereri bantu bono no baruri kanisa ebaganyireta matera yao nkororo chisimi ngo batore bakobeka chisimi cyabo gocha ngo batore chi SMS mobe mokobeka chi SMS gocha sisimiana ende chisome cyose bibuya bali baturigereti tebangeri taliao. Okay, asa Maria tankro nga Ronald Bogonko Nyaramba. Ronald Bogonko Nyaramba ngayorwete ko Ronald ondwete se chamanga ase kenyoro ekurunga gitogo ikuruma sublocation ikuruma location ase Monyerero ward Maran sub county iga kigogi central so emure gati ya kigogi na manga nayo tangete manga nayo tangete manga igarago mutonto sawa abantu baminto muya bali kurwale skoro abantu babogete buya kango cyana tiganga birobiri basaira se chikanisa kumusasi momonene mbuya mano mwancho murigereri kwa igure na tuli na Ronald Onyaramba kurwa Ragogo nigere Kisi County aso bwenge igo na berego so Ronald oyo ntagete komanya historia yaye nayo murigereri uri oresiko omanya historia yaye nga Ronald oyo ngakiara Ronald na manyire no moteri ore wa matera amakongu ntaranza okubuli mangana ya matera ntebyango ngakigukina kwa okure. Okay, bia mono moreria Ronald na bonkine te kawaida muno muntu de bwensi kiagera na ibore tu ase kenyore kana te bage kuru kugitogo ase ikurma sublocation yes ngakina ngachake school ya nasari motonto kasoma igonga ika kirasi gekoro kugia gatano na limo ngachenchika ena nyansa akire kigogiaria twarenge no mugako minto sirire bono rekoro nga Thomas umari wa Nyakundi na ya ona agende singinjiri nga tata ga kwete konde miaka kianda akwete 1975 ono gangiro ro no mwana achikorende kiageransa chinda kero muiburi atayo mwana akomachiko muchanja ake karati gake mamura mangana na kara moteri na bwate gaiga na mubwate challenges muiburi oni gasirete kore miaka kianda okagenda asige toji komenyo igona ruete ngangage school won na kie kingo teba na asige nchombo kimabwanka tata iyo na mama nere no moleke ukero kende okagenda sura nyarake ake gendera sare kurunga nyansake primary school nyansake ambuo mwalimu asomo yata no mo headmaster olikurunga Thomas omaliba Nyakundi omo head teacher we school ya primary nere mwamenyete komaga kuiro some gekora tato mino korereki aiyo ando ni na bere gachanja aketi ndi watendi school matukonsi kora mugaka taiyo kuongoza okay ngakora class kiane kia 8 kuruoro mwaka ukuru kwa 80 na 5 asta 1986 alikuwa kwa class sana sato ukanyora magisi kwa nyorete magisi maya sana ya alenga magisi ya liga alenge chipoint chi alenge uchi magisi talenge chipoint njia kwa irete secondary chikangera secondary high school mwisho mube alikurunga itibo boys itibo ninyi maite wana kana rangiru itibo boys uchakira bonboro yo on saponsa te primary okora ni na nje ono ebwatire ono ebwatire mama tare kunyara mwisho muboga kabere siketa mwingima etamu entanga nisiko ucha kugunga ngabana batakankuri kubalenge kegogiegera bachikokonyo nabwate besa bali kuri kira siringi 50 mama tare ngoro mama tare ngoro kratiga
mwanjo murigereri moroberio no mwayareta kibati timu yaito ya Ndizi TV na bateneri na woro moroberio muya sana ogotoigura ogotosominga abana barera abatogosomi bagende skuru basome egekogora nkora bakobeke bikoroto aya ntuntu abegete chiga kijiri siringi 50 chikambura chigakobora kire 10,000 kiabona ikiagira kirona gokora 8 mama no muruiro renge nyagitari yes naende nabwatu muchando gitaka manu lakinya saka makonya banyagitari bagakora muchando uyu yeah bona ako bande bakoenda skuru bado taragwena buya na njira teri ya renge ya besa na ya 50 tichio ya 50 nchi ogochikwirikeri asaba naba bataka nkamanya kuimuka nkanywa ngapana iwongo tema chuchini nkagenda se tata moke oyurali ore kurunga choro masanyo nyamongo akanga siringi 50 echo abakomuna muchi sabaga ntenda ali sichimbuli chiragi gotamanya kogenda ekero wasaba siringi 50 eji ya bena chimbuli chiragi gotana ya chimbuli chigo chiragi gotosie kere mande maya kogenda mano ukaya korabo basi agakurira kwa siringi 50 echi lakini chinsa cherere nkaminyoka ngo ikoro nkanywa baringiri bali bale wakabana abukinta kana kibicha barusirinya n'ibitambaa biri byamaye barusiriyo bono gosie kabale kuna nayi kana nyoranga asiekire pento na kale tonalirite kalera kero no bwale ngo bokonyi bwabena nale goitaga abu ngokonya kanale bantu bali bakachikuligereri bakomboli ngo gwachana ngo bakani ya ninje bieka bona achegere mo ngake kibicha gusana ninje nichikonyora bokonyi akomboli mubuli yote ngo bakani tata tali moya na mama no muruire bakandra maabere bakavuga ati gitamba kiri bakanga kebicha kabana mari kwero marieta bakangichulia amaene kero musado uyu chite gosoka itamuge kuvuga ati yakabire nkanyoranga ngote unga chibesa chiachire irubelio gende skuru basi igesi kiye kabanga ase chibesa kijare gotera kurose county council irerere tokoroke county mosbati naro lengoro rusirire nere urekoro kwa Alexina galenge mokamo murominto igarenge mokamo murabu asanyo bona nainde bona mune erietari echeki chibesa jiri chikorora kana iga undikere echeki good ngachoini tibo boys etamu ya kabere nona abete paka nainde chibesa cyari gutumuchingia batatiga ngo uchi asoire school bali bare gutumanga umwana utari kwenyara tiga besa kindagenda akore shopping echiara goenda pocket money kuchia soire kuchia leko genda imemisi no nyembone gitogo chinyora togo chinyora nyoni siringi jare gosoka yes lakini ende nabona asomete ngakora kurwara biamano karosi C- ya okanyore C- gwetera bokonyi bwa serikali bwa serikali igo nayo muntu serikali ni kiyoya no ne kiyoya ni kiyoya renge ya kurungumbu ni kiyoya ya kurungumbu okanyora bokonyi kurwe ni kiyoya ya kurungumbu ugasome skuru gakora oikira woni gotamaitinererie ntam NGO itinye manyeti tingo goteririte ri NGO umwanchu muligereri kwarira abantu nabagwetera amangana makongo abayibuli muri karia naye nabura base gutwara challenge kamunekyo asenkaria lakini ndende togotena nya sasa tuikiri bono tuikirio bono rona tina kigwansa gotera okay bono kunde skuru na chirenka nkonda na renge kanisa mama no mukatoliki so bagere ko Rwanda sendisi station yere ko so yaringe nyabururu mu inabo nchali omaiba igaiga magega yaito ono garengo mu katoliki ko nyabururu kagenda nka tatigete dini ya bakatoliki na bakongo tige dini yabo bas kanyora na njenga kondo mwana bono mama go soko je kanisa no toko enda nere so no manyete kanisa ya entanga ni katoliki kanisa ya entanga ni katoliki igo no maite sara kabisa ni maite sara irange ya makange ya moiri esara ya gosaba nko iguba bateba tima itini mo katoliki lakini nkora kara irange yo manyete na chi biraya na na chi tigete kiara na chi nti dini nchini maite no itini mo katoliki ya matato itori igoro itali ya ulisko ine abantu ngore kanase igoro kunero kwa ya kanisa Jones ino ye nyoretera ni nyelete bia mano uga akaro kuma uminanza kwenda katoliki nayo ganza kumubwati talianza kuna iburu no nanyora ari nayo ganza kumubwati kara kwa kina njenga mubwati uno mwana ukagenda katoliki basi bona kabanga onguru school ndenka kanisa no kwenda na ndeburu ni mbwa rengoro
barwani mbona na basaba bakirene bako enda samangana mafundisi ya Kristo. Yes. Basi kwa njare ngoro ya Ragogo. Ase muchakano ga bantu mama ite kusini maite kotera. Na bwate chikuruchia nendo oseti. Ngota chana kwa kama bati. Ayo manyene. Endo oseti nje kwa nyera oseti. Nande yare ko ke banta bange sana kagera no nyina barwani bange bagache kanise kiagera. Nginchuna ariko yebugine kwa ya kare kotera na baya tuale to mungso. Njegone kunuina ale waka. Mangana ali ugi bantu mama ite ngani kotera. Mwancho muligiri ntagete korakirira abo. Ntaragenda ndonzi nda kogotero kumo otera ngora nyambatia beka gwajete kebati enta yetukora kogotero koma tebire gaiga kogotero ne bitina bitina na bigure bitina kwa bangete ya tukora tero gotero uko tumane kogenda nenda ayando mwanjo muligiri tubasikusuka tubota mangana mengo kora tero abantu mugenda gutuma chi SMS namba yitu ya SMS nuirega wa TV igabugoro iga haye tuma chi SMS ya muna bono ntaite kwako SMS ya retire ndaragenda ndo cia korukuna Ndizi Mwangi okerusukuru wa Ayora na Lilian yoye South Mugrango shempa panto koroje ine chi message chigenda tegoje ine ntangani koji somari chose bina ndi mnanko igora tiogotero kukoracha ndaranga nere boli goseningo tumana go soma chi SMS na tumana ko genda mutu ebitina na abigure okuno gotero gwaterete buya sana Wow.
mborugaka aende mborugaka akimbogoriaka intobirigo sibiwa nyumba teriko yabu intobirigo sibiwa nyumba teriko yabu suria ya wajakire ukumamba gorugaka mugango bunekire mulirigo kolima maigari gererania kabiri kikikariwa tabiyengenyiyete sengengere bitina byeyamate sengengere bagenki bweyamate tutamera manene tukangasa masabo nerobu etansi ayese ogotero kuo na kukwa rengo gotero go kon kabisa na are ko iguri bitina bya gosena kibya bitina bya bantu okuno gotero gwaterete ogotero uko twatigira ntagete ko ntaraenda sogotera ndete ko kirigo enare kurakunia aba bari isiko baramanyanga nere uyu buri ebitina ebi nabye bitore na birabyo mwanya bantu bari na birabyo kinka cyabo agotero ko nimaite nanko wate sababu ngoja toro aiga katoliki twasiro katoliki ogasuka katoliki aiga ngakore school 91 yes katoliki bone kwaya kana kora 90 91 ngasoa katoliki oganza goitera katoliki kwaya bono bono ngumsa tena kabisa tukaba kora ko dio tera kwale watebanga na tari nse yonsi ngima tinda munyoro musani mu wikaine Yesu okukora kuna bogo chuti nakoroka akinko sinyi natalire nse yonsi ngima tinda munyoro musani mu wikaine Yesu Ragogo no menyete na ende no ngotara ni no materta wateroko igore katoliki kanisa ki katoliki ereri katoliki Ragogo Ragogo igo mwanchu muligerire ngwetenga asansirita matera yabono osoire kwaya batero gotero kuno na tade kenye ngima tindanyo ekora sinko yetera twale jare tete to matuka mange sana sikanisa tugatera gotero uko timanye tinta itikwera sagento ndama itibije kyagara ebitina bikagere kwaye yikabuneka bono chete gotera kwaye yibone kurkuyara gogo bono ya katoliki yese njakerete etina bigaswa gatiga gati umurayo katoliki akorokunga musasiroti umufata naro bishop naro fata naro no musasiroti oyo rugo tura amatera aya umurumu abarengo muri kindati gwatora marieta umurumu abarengo muri kibwe barish yes ndoko wanjira gatore aya bayitanire ku nyumba tinko yamanya ekoye kaboneka mangana kairo so musasiroti ngomuntu uri wenenire atene niwe kwaya gakora abantu bari akora nk'abantu burayi buri bwa mwenenire bugeka
ekamanya gutangazo gusina Kenya ngimanga ikwaye kuyara gogo ya seri gubaruani ya site bagwana ta gutoka karatiga chikanisa chios karatiga igondo je kanisa nera machiko naro iya mangana na machikara mako ekero mwarorekana bokongwasa muga ekatangazo bono bishop bishop akomuruka agatangaza bono kabisa ikagenda agatena Ragogo nende bono Ronald taiyo bono taibweka kwaye yiteyo bantu 200 twensi tukasiari rusiko pi tukatenga muisa ko tukasemura mama gotera mukubuga tubakabasigali bakabekwa mugambi naro ito ritagete tokende bwanga kasinge jojisa jubekanga bwango no muyore ndete kwali baganywere sangu nule basi basigali bakabekwa mugambi agatenga abantu aba tuabate nimba igotera andonsi bako tukesi barama bagotera ne banisi kuba bwatu mugambi agakora rijigenu ngatego pingana na kanisa abacha agatura materonsi konya tuwa recordiri akero gatero goja gasokanga na atari ense yonsi ngima matera nale ngoro konya tuwa teri kurumagega lakini nditakieti ko kofuma yanda alenge Kiswahili ukubona kuba ngo gatero gweke usi tukaja tukauruchinge na chiri chonsi chiri ko guchiri era ndeli yemenene ngolieri tukauru konya twagule na karedi tware kona lijikomba giti akoro kusoni bonsi umugambi agachaka agara kaira gatutigaga bono to seriri to bekeru wanted ekamanya ko bidi to kaira to kebisa umuchi to gotera so mo e uminto yo muri kurunga agreement ndemo abona inde tuachi abatu agenda na barabu na tuunganira na abandi bono batali bakaniseje tukara ko dio gotera gokurukunga tata tobo konya maruira abuchire enseje ege ndonta batebyo gotera ko tu recorded tu onera ti mondo rekoro kunga nya cheki music store go to kamarigiti una chigari chia katenenere ga rigere chi chigari atoguri daganza koni atochiri bwe 200 nani mukachiro nani na chitu achira bono to chikore recording atata tobo konya maruira abuchire enseje basani baitu bakure to tigere to no moichana ogotera ukeka tu recording na riri twaitana boni kanise gatakechi go kubwatera ni okimeto ni studio arenge kericho alisibakoro kanyaga ganya gachari na intu toigure nga barobeiri gochikubwatera nyo gatero kubatulire binde na akora kubachire kubwati mugasana makora mushimwe tukaliye bibesa gemo murumi nto atageta sime kurujinsi yage kwa yagaje kamusime kira jinsi yaga atochiringi kimisato misato ni jibesa kira yage jamana sana muganse so tukati mugasoka kamanya kyo muntu ngamanyoka agreement minyoka no mongino changeire kuru kanisa nere nchirare ko genda chigwa kana bugorie matera ari kuruo esa ulintu tu amanyete ngo muntu nare ogochikuye matera aya ekabetere ringo yitware ko minyoka bwango sana egera ike ko tanga no diria ikiro ra rusiria matera ari asokire junction nere ya Kisumu chira Kisumu na go charo chari no asokere te kuruma ari kimeto moire ikaumera no mongino oyo ari nera go ike gari bono kumuburinga yoji tauro bari go kwana akamweba chira igori akageta ko bwaya no yageta ko bwaya kaleta matera ai tukaireta matera tukaona linya cheki na ende akatomenteri akata 20 akata 21 mwajumuliriri abakai 21 bakaleta matera 300 bairu mungunolini ile gari muntu yochikuye bakai 1000 mugatika na 700 bas ekero tuareta matera tuanya cheki chibesa de na chato agachokia matera ntoro chibesa ichi tali muntu na chako sare studio lakini ntochiro chintu kuna bateri murayo itare ko genda tiri kumugatora ningo oira na marago banenga seti atango mwako ria atebanga na ndenche mo cheki wiki ego abarai na abarai kibaro turikuna kuburi takara tuacha ko kagera ngo buri mombora tuachiko genda tukaorokigwa muna kona kwa yego transport ni ndaji kerengento chibasa chiri cyari kendenki talimangana tugakera machurwe tugochiko muburi tukaburukana akabogori abamu abo akagenda abarisike bamu abo no bale gatere kwa yeyo kwa kaboneka akairana na nda sori mu abo bakagenda so tugatigara ntutweka bona so bwenge ekra yi challenge cyose cya konyora ogotero ku ogotera nkore kinde ruchembe ba torabeka ikibicha ogotero ku bona ibitina bitina ngai ndi kwa gotera okay ndaite gutambuka bwango ridiulirana tugatigara bagaka toteba basacha buka tugatera gotera kondi nkore gatiabo
na Yesu ntorire ngairo ogima elibona narigirio omonto goto sponsor ogatero kubona Yesu ntorire no omonto kire ko rusiko goto bokonye kera ntwa bwate besa okuruga savania marabu bamba yes agatoji besa tukaenda tukarekodio hotero ku koru ekara twarekodio hotero ku abantu abatoruseti siko tukanya birengerera imbi bwataini baro barengera ingoyo twaji besa maybe gata gitego cha guturiana nikiagera bono bamesoya kuri baliana ni gukirengaki bono tukanyoranga ebakona kwimurungari nkabwata urugena ruri nkaba kabatenda itimo kaja hotero ku bakatinga kitokonya kugenda nde sabari ngoja kuirana tumanye kubanga manganande gasabari bagabu no burayinga chenja kera bona ngo ndaite ko rwongora ndaite ko kubatenga na akire bantu bakego kisana kubwate ro burayi buri bwana kaboko bagaja ko burayi chenka genda bone ngakira ali sinati gabaria bakabura burani maite mwabura burani ti mwabura burani ti rona dia kagenda bagachaka na mabu etimu nero robono yarenge yane nere gasoka yarenge umuntu kuruko okando oyira role ke goy karivari yes na no arwa wikeri ya bwate umuntu kuruko roche batera ke goy karivari no kando to watu umuntu ruko ku Benard Nyandieka yes erishande mo maremu na bande bakerusia bono na barbu na ende ko se bali batigara bakerusia mugacha ko choma bagacha buone bono ase chikura chia renge chia 92 Elibano turi tuakore yangu mwaka yo morende chikura chia 92 egetia ase chikura tukaumerana na marabu urure na Nairobi naende goboringe kwaya mwaye ita tukamatebia ya bali ntwale kanyara kwenda na barabu agatebanta getemo munga nemba basoka rekotera bono munga nemba konye tukatera kwale kurukunga no ali meyane lero na botambe no ali meyane ereta guntiga no ali meyane lero na botambe tokawanelio muntu ko bwansu bono producer twanyori basi bosonga Kennedy bwansu ogwa kabere boigo ogwa gatatu kwale ko ngata tamire tata bandendera abamintu tuka Kennedy atwachi bese ogwa kane bono kuri kwambulia okumanyete okurunga chinda ruchemba yes basi ali totera tene timu eyo bono natigara nero abase kemba jete bakaungana na intu bese kore kuana sangore bese kore kuana mwebi no mwana mwabore kore kusabera mogako gotero kuchinda ngai makole kordereti okotore kordereti koru no video lengo gose konyoro virtaraswa no konyoro virtaraswa ngo bare kordereti ya jete goswa mai go monto tore kordereti gale kore kuanga basta Elop musigisi ni manyorete nero tore kordereti otero ku ningo kubugeretie gita monto ri kumbugerie keyboard otero ku nkobugiri gita ku gutanga ni kutwata chinda chembe okwale kubugi no monto ri ku kale butai oyire ro bwate kale butai studio ya kisiga na nari kumurusia satambe nari kumurusika ku teachers college koja kumbugeri gose karonta gite kogenda go program nera nagenda paka Nyeri so no bugetie keyboard gose matera yao kwa getie vita byoka Ario ukutokoro kachito chiembe ba ngento kia bugeta one gita gioka yani I mean a keyboard gioka weta ni chikonu na kende ayebono moteli nkyo kubugi ngobuginde base gitara kindi tingote banga na nyebugiri mono tatiga mbuga tena bonko bugina ndi ngobuginde tatiga tinanya ko record inte banga na kwajebekire record ya so igo base gito kubugi injibona bonko bugi lithium mbugine soronke pesi lakini bono maitende muna karato kuchotera ndoriko nyara kubugi kubugi ndore foko ndro ba woko rekeri so ase kwaya ona bantu balenga bale okay this one ineri ya morali bono na chitenga nyoranga kana ikaga tinanyoranga kwayeye obole mereli timbuli kuchibwaba toro chimware ko lete nabantu botero kunkora nyora chiro kogende ositora rose master abantu basa bachibasa bantu bachakanga bitangane kurunka bantu matenga sikwa genda ko record oguchwa kanu chibese studio mba manyetenga nege ntoko endo wakane oro serigore to chako ni chikurigiri chiro bono ba maitenga studio no mwana ko guchibese bantu baika bachaka kubulia bateri abanga ngaki mogo cha kusaiga bantu mwachete ko record basi
bono yababera ya kongu bono bacha kukumina ki nducha nango chibesa no twere tu gali kera mabwate bomanyi mono nducha abantu bamaite nganango no twere chibesa studio igato okoliego bono ikagera ngacha kanyoranga na twere chinga kinkongu bono ikagera kwa yende yonsi keronta tu chiko record gonkoreta abantu tu practice na bakana chibesa chi practice na bakana kera tu record bagenda aye ni familia umoro incheri familia na toro no ndina inde se familia lakini abandi balinkoleta ngo bakanira muri uyu so iko kwigure nga challenges kare cha matera mo Kristo yorisco abateri bali bagocha bono challenges cheringa kane chinkongu tenga bono rakore gento gekurukunga track recording iriri kwara gotera kuruguru na ina abatebirio ngo kwara gotera kogosali nende kwanza gento communicating keyo nonyo gwasali gatikati nende kwanza rali asa kwakoraki wasali challenges injiriche kwara korora ayabuno moteli ingakiri bakabone okay mechando ya rengororo turakwanira oboyereria mangana transport kogenda koru chikore kodi na ndo irane go yare komini butuko muri korara ekiagara onko imuka muri chinsa chikoro kuisana muisana ibere kogenda kore kodi muroro gendo njira yes egere na limura chiguika ali mambi kabogokia bono mwamanya gusafiri obutukobo bwensi enusu yobutukobo njira kogenda more ne chitoro goto ikasa akoro kumoroni konyonyo ni cha ya mambi echinsa 12 cha mambi koruoro kogenda studio mwachi guchaka kitu totepe saa 3 ko record na mo ko record na ni muchigukura butuko no mamaene ekiagera aiga se studio nabo sadio gotera challenges ande moiranigwa mwasalia na ande moiranigwa kagokora matera twara 14 aige studio mubwate gitagia pesi kere stand by mugatwara fast soul bionsi bitabire muno ulia gosali moiranire mwachaka no moteli gosali mwachaka amatukarenga mwara gokora mangana ya masoesi na matuka mange kiagera obwo bambu arenge ngagugusira kumugukira jinsa chinyinge studio wakana kibasi chinyinge so goikobwa tegete bono goike gotera uku kunyuire asota igotitinga rekero goraki ekero gotera bono ngokora tu arenge no ine chiwiki sato pako mutinyi no ine mitinyi ibere na ine mwara gokora nyone mpaka 3 ene kera muranyora muntu gokora ki ukubaira nkona kurigi murenga gaki ochutoire muntu batege chubwate nere dio netere kwa wata nere kwa moletere kiagera ne compact ya lengi kwa wata nere dio na magotera kwa moletere ucha kungu usama tera na mai ndo gotebia ya itago eta no bwatere dio no ye compactika tibwati chikombact chukambwate na chirijinkoro no chiri muntu narasa be compact ita etwara bona nchibwate lakini tibwati dio so inki kwara goteya bateria bagotera bona okay na ariko batebinga mangana ya matera onya woso ase moyo gotera etagiteri tangani obo moremereri bwo gukumya ekagera matemu aroro na boranya rwatigere nchira na indekero bwo wite kumubaka nyasaye uikomanya ngayi mo kumirana na manene ekera onya yesero monyene tanyore to morembo yeyo tagite uikabwigere kurwa saringa ekerora se yesu gukumirana matemu manene lakini guika korenera guika ko yabwire omwerio tu base gukumoyo guika gwanyore kilikuwa kuli omwancho murigereri ntaite togenda sumutimo kake tokuirana ntokoretero gotera kibwanje tekera twachira sumutimo ko togoje kubuchiesa gaiga gotera matera no sitingo tebanga ni mbwato bwo lakini ntaite tochoro komo tokuruma tubugire omwarubaine mwancho murigereri mwancho motegereri otogere tinkaria tokurumutimo ko gokoretero gotera gokuruku omwarubaine oyungona kikogoja chisimi chao tobe togochibwata echimese chitiga twenda sumutimo kake na ntoirane gotera kwa muru Ndizi TV ubwansu bw'umugusi
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakubonekerwa ndekerene nagokurentera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turenekerenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments nechi nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imegichi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunywere mbeo ekerurigireti egetunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywerete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chubwesibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu boigo rukigima ase chinyombe chuchire nige estimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyutari bwakanira chinse 29 niga bwate libagari nene asura nyarego paki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu busio bwichiru ya embassy ubugatagati bwichiru ya Nyamataru na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mamintobane tibo bwatiryogo Mamintobane gakimbo bwatiryogo Okwanyolire nobo inayoroche Okwanyolire nobo inoroche gogokanya Ensi totore keto macho moneneso Kiatore no kwaba ukimi tebatiryogo Nobelyo moaru waini toriko wenya ukimi Nakole bimwanso toko wena ukimi Baya baye nyolire nobo inabaroche Baya
chire bokoro kwa ukime mamito banega kimbo bwatiryogo mamito banega kimbo bwatiryogo gokwarwarire nobo inayoroche gokwarwarire nobo inoroche ngogotebya Tensito tole que tamaño maneneso Tigata beno baba ukimwi te batiriogo No bello moaru baini toriko benya ukimwi No pole ni manso toko bena ukimwi Vaya vaye no alire no vaina baroche Vaya vaye no alire no vaina baroche bonsi Chimilioni chinyinga jasirire Chimilioni chinde na barwaire Chimilioni chinde na barwaire Ense yeito ningoraye agache Ense yeito ningoraye agache Megondo teyo ngai baratinde kwen Megondo teyo ngai baratinde kwen Bange bakure mbara bibaratinde kabande Bange bakure mbara bibaratinde kabande koburia Tensito tole que tamaño maneneso Tigata beno baba ukimwi te batiriogo No bello moaru baini toriko benya ukimwi No pare ni manso toko bena ukimwi Vaya vaya nyolile no vaina baroche Vaya vaya nyolile no vaina baroche bonsi Chimilioni chabanto basirire Chimilioni chabanto basirire Chimilioni chinde na barwaire Chimilioni chinde na barwaire Ense ya Kenya ningoraye agache Seyeto ya Kenya ningoraye agache Megondo teyo ngai moratinde kwen Megondo teyo ngai moratinde kwen Bange bakure mbara bibaratinde kabande Bange bakure mbara bibaratinde kabande kuburia Tensito tole que tamaño maneneso Tigata beno baba ukimwi te batiriogo No bello moaru baini toriko benya ukimwi No pare ni manso toko bena ukimwi Vaya vaya nyolile no vaina baroche Vaya vaya nyolile no vaina baroche bonsi Chini bocha ino ningora chitware Chini bocha ino ningora chitware Babura kaningora baboye Babura kaningora baboye Nabana baino ningobara rukere Nabana baino ningora barukere Tore kamwenzi manjo mananeso Tore kamwenzi manjo mananeso Tigano botumani Tigo botumani Tigano bonyaka Naino motoreke Tigano bonyaka manjo manane kubatebya Tensito tole que tamaño maneneso Tigata beno baba ukimwi te batiriogo No bello moaru baini toriko benya ukimwi No pare ni manso toko bena ukimwi Vaya vaya nyolile no vaina baroche Vaya vaya nyolile no vaina baroche bonsi Megondo ya ino ningora yetware Megondo ya ino ningora yetware Babora kaningora baboye Babora kaningora baboye Chinta kana ningora chisomye Chinta kana ningora chisomye Tigano bonyaka manjo monene yeso Tigano botumani Tigo bonyaka Tigano botumani Tore kamwensi
kagocha elinde mogende nere monene kagocha elinde mogende nere ngoteba gotero ko kubwate ogosomi kurukuya na ene nakina goteba na tigatura beko gotero ko litangani ko mwarubaini because inare kuno mwarubaini okurwali abantu marwiro spi 40 marwiro 40 bono gwaka no mwarubaini tukurwali borwiro hu igo ukaro seno bwa 45 igo no bakongu bole ngi kiagerete tuira ndrona totebyo motegereri because mwanchu murigereri TV yito begete igoragu no enamba TV yoro je namba igoragu no enamba ya itere ay SMS yawe kero kwa yebekire gaiga enko yesoma limorioka nonyo gutehita gotera oyago chiesere kuri tutateba ayebeka kurwagu tome SMS gochaga namba yete tago se TV gorona kora se TV igono utoroje no tu ya se TV to gotora because enamba no era ayebeka rio kaiga ntebe YouTube ntororo oisi kogenda so go subscribe Ndizi TV news no gotonyora ebintu byose ibi muno roje tubegete mirobirire miego ayena mbi muno kubeka no kwenda YouTube Ndizi TV at news no gotonyora oisi koligereri ase TV yaito gabwa se namba igoragu no ire ine SMS round ni kuba bekera tolesi minima ete mwanje tikisimi moche mwake lakini SMS yao tigera achagocha because na bora apasa kotebyo yo obosemia kusina bora atakogotera gete akobekire kuri tutamanyiti ose tutanjeti wanjete kabo ige namba ya simu yao wewe weka SMS hapa mambo yatakuwa sawa sawa rona titiga ngoboliga yes ogotero kungikia gereto gotera nga omwarubaine turiko gwenia buriro nende ndikwa goterete ndikwaterete goteroko okay ogotero ku ongoterete ase obogataga bwa mwaka 2000 na 2003 ningi kiagereto kabeke message ngi kwaroje yona roche nga tiga nkurira abantu baito kiagera orwiro buno bobe nga kimu na bwachete tairero muna bwo robire sachindo tamanya yo ruarete no yo tarwarete erato uri kumanya era mariogo nacha wa montago sere tukwaro kana na bali orra kana bali biyara kinna babu bwa lakini rikale yarenge bobe rio yarenge bobe ngonya bwa bwatiro omonto enginchago chaka korra kana maote ngincha korea etukie ko era mutwe yes na bwarengo bwo kuoboya akini bone gokora ng'abantu batwariro bole murero turi kumanyirira buya no bone kagera nkurira abantu baito ngaki ekiagera mono mono ase bware korunonya bokorwa ase osange bintu bona chinduembe chianga ne bintu binde obware korwa ase mono mono botumani oburiro obo bware korwa so botumani bware korwa so wikira boni gana botumanye tenga bokorwa so botumani nkyo goteya abantu baminto ase mangana ikamna yo nayo mote njenda tebe abantu baito ngaki ti abantu baito baba begenwa ekiagera nche buno omonto wa matera ye kanisa wikangende na emanyo ya nekuru kwebuku tebe antunga kabo mwegenwa so uriore nere ekiagera nabo kona gukagera nga ngosa gosorigo yo kona go okora chigosori kitagwenereti okora chira cheo se maybe ose ngenjo bwate besa yao yes yakwira kwanya gwikaransira sa tagwenereti yeah gwakora bintu bitagwenereti kwanyara gwacha kurira igo nengenche yamwe gotebana kwabegete message abantu baito bayenyore abantu baramanya gotera uko kwao mbali bakinira ke dani bari abakoro abamura babona nabo barabe mbamanya ogotera uko aba bakinire bono ningi kwarko batebina barwo yakora mbakurigireti bagwatera ero mwe ndugwate digital digital ili ko jaruka bono nje tingo nyara jaruka ndirikale twara jaruka digital ili ko jaruka bagwate matera abo ora motebya ya abeta iguna nkia goteba digital nero nkio goteya muraba ba okay nchenda iriri bageri ntebya basaye tali bamurabuka n'abantu baita baiseke emyaka yabo nabo konyoranga gekuba tiriri berera sakinde kwanyora omonto bero mwangara ru okorire bintu bita wena tigokorwa kiagera tigabateme kwe lita bamurana baiseke berite kiagera endwari yera nero neye yachite korone etubeta akeigo bona abantu bande mama lite ligwaturu mono kiara korone ero bono ne yembeo lakini oburuire buri na boboro bobe kiagera onyo muntu isanire konyuma
tiganyoma nyo muntu isanire kunyomu tiganyoma na ndika nyomirwa bo mwege no asori mu nyoma no ria nyoma ikiagere inere njira yoka turasirie bibebu ne biga nyasagwa akabante biranya so gutaigwera ntara ko ni magega nindoche oyo mintori kire message gaiga na ende nigata itogotera gotena kamuranche Ndizi TV mnaendelea vizuri mwangi ukrosi kamuranche kurwa ayora mbekiro gotera agotera gosaba gaiga Samson timaiti gotera kyoko abali gite Samson kamuranche mbekire boniga muigwete ago authorizing kamuranche mbekire boniga Samson nayo urakumanye uyu mwangi ukrosi derira twakobekire nturakobeka mwanchu mutegere ndete kuraba ali bagalirigi yaba baminta ekara karaba sabire na batuligireti tumuchesero gotera okuga tumane koira non tebinga ninkyo tete kuchigokora sobogi mubwao na ende nkayore boniga osobo Kristo bwao tigankoira ningo chesera se studio yetu kuchesero gotera gokurukuna Samsoni na kunkangede kulikire derira okuna kugotera kore ase makataba yetu bas Samson na ko remix kora se studio yetu ya toko irororo toko chesro gotero ko ya masem remix nero na kuri remix Samson aberare eto boate remix na Samson to remix na kukora se makatapa yetu onsinone bas tigato chesa Samson yo ko remix ege kogera na kutobwate mbia mono tigagoche tumana ko irana endelimo Samson
mwanchu muligereri ntogotebna aiga ntoriko komentera gosikukuruseri togokoretera mang'ana ya bunare tutari komenta gosikurusi ogotera okuna gutwate bari togocheza mana kwira na seronati lakini ndentare na seronati abantu baminto bansire kulika cheza mezi bono goikanchi some mana kwira na seronati because nainu mutuligireti na ende ninu bona bategereri baito ninu abanene oyo niga gotana sham papa no mogeni mbuya mono moroberio yo Ekembugambugu Kiabateri no muyore mbekera gotera engoko ere buru ne chindero chembeba oya tate betino ne lida liae MC atoti from Matibo mbekera gotera kondi gwensi kwembara baba ndoje tocho bono tubwate tubwate Ragogo aya bono togoja Ragogo livaivo togoja gocha nende tokori tunje tulige mbara baba nere nere tomoleta abateli boss pingocha balega iga rona titigango chieseme chino mona mwende gutuma togochisoma kana twakorire twamana kogenda ntebia ngo gotero ko kwarure bone ko gotebana omongina Naomi nakora kundi kwa goterete okay nabo ine furu imwe mona bo nabateri ronskare ya moyo mwaka 2003 mwaka 2003 ya lakini pesi na iwe kubugari bya sana kwa bigete pesi iri gosino muntu korogete bina yale goso tubwate babugi international yes korengana ne besa ya una bakonyora umuntu kubugiri bya na inde byumbo bya sababu yekiagera abantu abugo kubakana babugiri pesi bya sana bona ebuna Ronald turataka gocha gochoinie kwaya yao abantu bali iskali abana bali iskali bakora masoesi gose banje tamatera barataka gocha se kwaya yao ababo gotera bono no banjire gose aye kwa bigete mweli ngabali abakuru muri kubwatana nababanya tinkaneti utatiga abana babona umaitena barumba bwato mutindo lakini yo retiyare kogenda no mutindo yo tuare gotera na bwato bosuburi bogocha ikiagera ntu mutindo yo no togochira no twanyolete enamba yawe yesiminta itoyerwa onde bwensi utaite kokuboli riswali gochime mona tanyara kuboli ata ako sabe namba yao motebi no ekabwate mangana ndo sekara twarure asembeo because bono tindiko taito kukwane bono taito kukwane lito gukora bana ko gwakira kogende gora bagwansa gwaka babuja gwaka ninkyo taito kuchikokora bono ase amatuko ali mutu okay murarimbie mono tintaito gote inkintaito kuchikokora kiara bono na bero mugaka abero mugaka abana bakinire so tutaite kuchikobeka for mwende nende nintagete gotera kurkungo tera bakansunyuke nere intaite na asoboteri ugo inkyo taite kuchikokora utaite kobeke for mwende matera nintagete gotera kobeke for mwende ekiagera asama abokolerio nyasaye gakuranga nditakoeti limit yemiaka yes nintagete kobeka matera nimbwate lakini igento ndatebe ntabwati boniga nechibesa cyo kubeka ebisagu kiagerenga kiyo yetwari kubwatira nere bisagu ebi binte imoroche nechibesa cyo muntu cyari gutumekana nite ifaida twari karosi yo twari korandia ande ndatebe nga twari nge korandi ndirorere kiagera nabona ari kore kodi ogotera ntumie 1100 uyo kongolia ngeri busabine igotari faita kwara konyora samatera karosi faite ndite iyo nyombere te kwa gachira kura samatera kene nge kwa gorere ngombe te iyo gali te iyo egento no kurandi kware ko kurandi narenge ande ngakiyo ntu abwate kurende yani ngakindari beke omoyo uri goro mono bwo kuri gibesa ekera nenchi so kwara gotera asenge yo benefit yanare gotera kwara gotera singencho yo kurandi ngari yomone mwanchu muri kuigure nga aba gaka bali bakara bateli aba bakara tokona gokoretera ba Ronald bono kwara gocha komunya Ronald ni miaka rengore because ndoje oromo kidogo ndoje na nende kwabo mokaze ende bono miaka ya nego mbwate bono iga ntebegere tikubwata 55 mo 56 yeah igo oyo no 56 ogotara 56 ogotara 56 igo kuibore tu kwa 66 yeah kai no moneno lakini ndo korekana mokake kidogo narana no mokore no nyenta maitina no mokorore na bana roja gotebana tiago tebyo ingyo koli ne ndagero koli byose abasoira se yeso mato mubere go kunyanga nyanga karo gwesoira se bintu bitagwenereti
anene ebinyugwa na n'ebintu binde twakano gutumani oguntu binde kwa bamunyanga nyangu kwanyoro no ne pigipigi yako ekora trochi ane gari yago tumire keroro murebi rugo eso komi na korora igento ngereke mwanju murigereri ndete nenje ko kerori na korora murebi okunywe changa osepusa nkariga kabegete sutu ne baite imbegete na korora mbali kobeka tima itigo se problem na no bugotanyoro ukugose barebo budget yabereye okunyu kera bunanya ora ko mamanyaki so tali barebe to gukwanira tali to kubarama gutatiga totete umuroberi ni gotoreta se ntobanjete murebe ni gotoreta gocha se semeyu igo koragira kwa ukunyana gukobegete okabaiga nara no emase soli mwaterete como nkaroro kando nere nkarora babo yonde babo Mwema Brothers mwanjo muregereri weekend Mwema Brothers no ara Mwema Brothers njonga ne timu yae yonse onyo siri mu muromo abo uri ko kuna Mwema Brothers kumbe tali kwa yare yine umuntu ukarukiru ilieta barugete nere na cyatwereze barenga basirire nkiabwate bali na mwenge timu na barabo so watebe nango chiro kobeko gotera bono umuntu arataka gokonya kuna njiga ndake gokonya gosene siringi 1500 abango kwa ndotere ikero moyo nurasibuke tinkane tienda ndairane limbi ya mona sana basi mwanju muligereri mwanju mategereri bwa matobumbu bwate kaini na Ndizi TV gokonya turabeke biroberi ekero company yanjire n'abanene banjire nga notaito konyu ini nje nakwana nga urataka gokonyu bono ntobaye namba yao ndotaite gokonya anakokonya naendo muroberi ko rabe nantotaite gokonya go etre TV ito ya Ndizi TV naro na botoko beko muroberi mu yato abante namba bakobe konye ubeko gotero basi inkiora kwane lyo mweli tutaragenda break tugenda news nene tumane koirana ekero tuirane bono nuko jesa matera ali kabisa na gukubuli na obukristo bwa nkaibule nkayure kanisa boniga okay njeboni gande kanisa kurukuisa cha BH abuno ngo kora bwa nime nonda seti mu kurukunga praise and worship wisa wote cha BH no konyora ime ndero ntari ngo isa uriboni korete kipindi yake yes lakini buno gocha isecha no konyora ime nende ne ba matera yo korosia kora tora masindana ichikanisa chindi chitu cha PH abuno korosia matera ina ende no ndo mokongsa muntu ndara akorangeri gochi nyangi atageto endo muterere nyangi akorangeri gochi amatanga itageto endo gokia banta matanga because na boto amatera narorera gotero ngwancho kwagenda okay tinta getiko tebanga ngwanchande kiagera na bwateri ngani limo biagerete most abanta bange batamanyiti yona amanyite nga igomkurandi ali ngana li Nyasaye digende tali nkwera li yongo mo chikoranga kero ngabono nagende nyangi ngotera nga tengororo nkoranga uli mwanya bantu ngokorera munya berase aso enkwane yo no moyo ndetuzuke kiagere mere bunya Nyasaye gwe ni bwato monyene yebwate limit ni bwato monyene kolengana naye bono ncheo na ngotera na nyabeka sikanda agenda so igo tutake ekero kende twa umuntu kurangirio chikomo como konya gosegoterere bagene baya samatanga ekora gwaterere bia tataiti kubugisani tataiti kubugi musiki na matera yata kubugi uramo esitia ndabe ketoko endo into ke kogera ncheo nko ndo setia matera ekwa yekoro kurago urakiri abantu nko backup ongo akana oisa kondangeria tingo twara abantu balinda areta ase na koigure sekegeni kiao bas umwancho muligereri utuligereti korwalia ntwate bagenda kulika SMS kiao ndo chinchigendete gocha naende ntobe to kuchisoma yemase yemo naende rona twara to gukora news naende nchingo chesera matera nara bwata mangi bono tigatora agenda to kubikira gotero komo ogosaba kwane na bondo chukulikire gaiga tomana kwenda a break tomana guchikoirana gotera kugosaba kwane na kuntete kugochesera oyuguna kikwara goteba ogosaba kwane nazo monene na virecha okuno kugotera nte tuchese ogosaba kwane tiga goche
tata subugi mawao na ele bia mwana sobo moyo bia mwana tata subugi mawao na ele bia mwana sobo moyo tata na tinkarasa kuira ne lyanga bia osaba kwale nje no muleno mulene ninjo wango tata ninjo wango imasense lachando tingaje mere ya vireje ninjo wango imasense lachando ativuna bune chinguru chimbe cha vireje ativuna bune bebe tingaje kaka ativuna bune bebe tingaje pia mono tata subugi mawao na ele pia mona sobo moyo pia mono tata subugi mawao na ele pia mona sobo moyo tata na tinkasa kuira ne lyanga pia osaba kwale nje no muleno mulene ninjo wango tata ninjo wango imasense lachando tingaje mere ya vireje ninjo wango imasense lachando ativuna bune chinguru chimbe cha vireje ativuna bune tingaje kaka ativuna bune tingaje kotoreka kwane kwabeire kegochamo kurende tata yenu muyone kotoreka kwane kwabeire kegochamo kurende tata ayenu muyamo bagisangi bane bonsi banyangire asinge kunkurande ndiriya abagisangi bane bonsi banyangire asinge kunkurande ndiriya ebansi nabanyanga kitataka yetontiga osaba kwane nje no muleno ninjo wango tata ninjo wango imasense lachando tingaje mere ya vireje ninjo wango imasense lachando ativuna bune chinguru chimbe cha vireje ativuna bune kaka tingaje ativuna bune bebe tingaje kotoreka kwane kwabeire kegochamo kurindo moneno na yenu nyanchiti kotoreka kwane kwabeire kegochamo kurindo monena yenu nyanchiti baisangi bane bonsi banyangire asengejo tata yenkurandeki baisangi bane bonsi banyangire asengejo tata kuirandeki korende bonsi na banyanga kicha tata yetontiga osaba kwane nje no tukaria twagotebi no murobiri tu no goyoreta ngora iga kwayotegera sinjirere ngiya gwatuigwa sinjirere ngiya naende gwasa muna bali babere bagosaba matera ya tobere tokuba naende murobiri uyu no ino ayebu no goteba nabo togokora no nyamangana ika bwetekaine no murobiri uyu Ronald Nwara oyo no moteri kurwa Kigogi korokuna Ragogo Revival Choir nigo igweta nsete gotera karo mumuromoke akaruhusu kurwe kanisa gakana bana mbagotera kumbe naende obokongu no buri kanisa mono tariska bagaseri bagapaniwa
tani bagaseri kubagakani kubatena mbagotera bakaenda bakarosi nende gotera ko nende bagasinyana bakaenda nende bakaibisa sigete bagatera gotera uko igo imbere mu ya Nyasaye neta gitoboremereri yo ntoria baya no boronge to koraki to kurikira kineta itoboremere mnabere kagoteba narorire ga SMS mna chikuna gocha nagotene nambe yesera se simi nini se TV ya ugabo nero goturikire message ga yaguga bor muna bali barikire noroje nangereza kuchisoma feni from ibencho gaki omotelio iyo amatera ya namaya motebie asokie for mwinya oyimfeni kuri bencho patebiro asokie for mwende nya bagenda ko gotegerera nigagoteba nga nigo na moroche kindomoke feni kuri bencho nigere south mugirango ngete botabori gorari nonye tinginde bogo zine bencho nero tingomanya tatebe tinkurwa ibencho ne kintambegire so gokorika chine jire mawawa ibencho ne chinyinge chire so sobo sobo kebati mawawa mate tinkomanya lakini ekaro kolika kwalika byona nkolika kuri bencho mawawa na tebire motero imbi motelio yu biya koreta matera ya so nteto kuboliga Mr. Ragogo chieseme chira chitoma muno gotoma ngo chisoma chieseme china ndageta sobonene na subwango nyare ko ba material motagete bono amatera ya waterire na takweti kende gionzi na ino note to chigotera materande ayandaro notageta chigo kwegento sinaro ne nchiri otageta chikorandi onda tenga bado ne nchiri ekiagera ingisago cha kuchinchi birengere libono onda sagi birengere libitangani lakini ende kende gukera abaso pero kuna kera kintashukuru mbiye mono ningoro kokubugiri esoro niragu technician ya nari tokoroka kuchimoino esoro niragu atebire kubuga biya esoro ngoro kokubugiri maite nimbwata abantu abange sana bagiretia nimbwate monto mokonguga okomina chimasini ya ogoro kuna kebati ngomoro kana nyambati ndeli andiko jiria nzira mo kana nyambati kebati maite jiria kebati rinde ochomo boli kokora kurwa inga kubuna ngobugetie soro okay maite nkaiga ntura twara babugi baya anda babugi baya bakoyana bali mero cyase Kisani kindi chia matecha asa mangana matera buya ntora atwara babugi ono na rekorwa igana ikwaya na training na kolde ngogenda Nairobi na enda nara kungima tukabere naje ku practice na babugi balwa Nairobi yari kerwa chire street cha Nairobi ari se studio yes ababugi mbara oro nyora ba po era toro regera banyori gas bakoni pas ogotera muno ko Nyasaye kibago saba ngobugeti mbanto kibabugeti abantu batero ko pesi ngobugiri okubugiri ebesi omuntu obugeti yakoro kungemoro emuro nabona amanya nemuro naberabe yaye nimo mai kenge ga gosibere rongi iga okanya Nairobi yali kagwa America kagenda na ukara na karochilio mweli Nyamira ali bali na Kenyatta obugeti base yes omuntu rekor kurumumba moluya achitagasira nero kubugie soro nelitim elitimu omuntu okoro kunga kamande wa Kioi kamande na terete matera kamusi wakwa mandasi chapo nero kubugie elitimu kamusi wakwa mandasi sirwa ulio tene etie kamusi wakwa manere kamusi wa bas nero kubugie elitimu no muntu kubugie chikoru era achitagasira gosira no gokwa ariko Alex nero bugeti aye kwa kubugi live njana reko bugi live ela safari yani abwate chituki kinene bona abantu aba una basirira bange ngwete ngora chiko fix yo kwanyorondo ra chiko beko karo aba bugi mbaroro njana ya maega tiganda kuburi otakoro sio muroberi otwara abantu bao bagusi bakini munanje ndojo isiko ngegelie soro ko serio gete na bangotera tokini gusi totige legacy history will charge you songo history will charge you tidaka bono bokoe akarebo ikoyo emuro ochire Canada America ngori gwate banende rumumba okure Alex okure bono gwatigeira ebweka otakorosi gusi nariko gosaba orosi gusi murangirani na ba masese corruption ningi motari ko bekera mocha masese okando matorora baria bakorongo kwana amura babono na botora nyole nto waikira bago charo komono morosi ege kogero musiki oino
Mnabono isi koigwa ogotera mnabono isi koigwa ogotera kwao mnabono isi koigwa ogotera kwao ekobekire gita oise koigwa kwaye korukunga bokono ebabugeti gita babugeti kipoti kine chiko yamanyete oise koigwa masese igonga babugeti bita bile silent na inde babwate message toriko tana babwate message lakini nabo koigwa baminto ko ndaire ogotera okongbuya gokongiri originality engi butari ko yaretera gusi murangerani muikaranse nonye resources to barigeri murigeri gwe motera matera ya upyo buyeigo amayeigo urangeri matorora ine kwende yaino corruption yaino urangeri ukando ine corruption urangeri masese urangeri bokono urangeri nyamaje green na bera bete chansande so irane lyangu okay ritani kabisa obuya bwa matera ya tware goteringa kili igare a percent yaye kurwa sebu kugere almost 98 etigare tibere eba 100 ekiagera so gotero ku na bako nyore message kokogera sebu kuna bako rifa lakini amatera abono basai baito bakorosi na bara tolirie tana umira kini tali yani tali yabolito bonde montamanye ngikiagera reterie teri Naomi kiara no ri mangana Naomi tai gutuka na bara reterie ta Naomi amenta ya guchuro sana atere pako gotera kure lakini oisa kogenda abuse gotera bona bona Naomi twategerera bona bakonyorere mere kingo charo uyurenge mugakanyene yes bamura baye yes basibati mbalengo abakoriba ebibire go kamwara ko yerige mwamana korosi ko yerige manya korosi mwancho murigere tutarenda so mutimoko cheseme kira dukyo ngijo kunyamira kamuranche umurobirio yo ogenderere tariko tebano no gotera oyo niga ko na Dennis Mumanyi kurukibirigo omwancho murigere omwancho motegere kamuranche abategereri imba bategererete tebyo mugako yo atoretere volume engia enya koranche mbekere chinderu chembeba naitwa Rose kutoka Mecheo Rose ngo chesera toro gotera ukura kini kore mix na materande ntosabe technician yeito ekaratu ruro mutimoko akobekera gotera uku mwanju murigereri nkogenda toro mutimoko akega to prepare se manganaita news tokuru news bono no tenga gweka no mugakoyo ekaratu kuru goiga toko no mutimoko entete ko chesera gotera ngotera kibwanjete asa matera yao kuliko ko mujiko goswa kidogo tegete cheso gotera uku ngamwatemire kondigia akuna ko gotera ngo gochesera mwatemire kondigia no kutogo chesa toko ndo mutimoko tokuru mutimoko tuko na wewe pamba tupamba tukoletera mangana ya maya amen mwatemire kondigia
yaliya Mario yao namo yaliya yokai namo yaliya liana mutimo yanyorai obagiteire amona Yesu namanyiga yegaki obagiteire namo Maria timo banyora Matemire koniyari koniyamongite materije nyoyele koniyate monyen imana kondorari sirena manyinga anameso matameire Yesu Sayoni Yesu anameso matameire Yesu Sayoni Mariro bogi mabane chereko Mariro bogi mabane chereko Yebiba gone jisu amane mesirai Yebiba gone jisu amane mesirai Machandira sabe moyo bane menyete Machandira sabe moyo bane menyete Kolendo moneno nente nandende matera ya namo yaliye gaki namo yaliye jana mutimo ya nyorai namo yaliya matera ya namo yaliye yokai namo yaliye jana mutimo ya nyorai onye mwangire gotoreka onye mwangire gaki onye mwangire